Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou i tō tātou ʻāmui-faʻahou-raʻa mai, ʻati i te ʻiri nō te ʻāparau-faʻahou-raʻa i tāna parau. E nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here e pārahi nei i roto i te mau fare maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou, e tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine e mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te roro uira, te Facebook, e ʻoutou tē rātere nei mai niʻa mai i tō ʻoutou mau fauraʻo, e ʻaore rā te feiā faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei, e tae noa atu tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou. E i rotopū ia tātou i teie poʻipoʻi nei, Māmī Germaine, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa, tae noa atu te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na Roger. E ʻoutou pāʻatoʻa tē tiʻaʻau nei i tā tātou pū, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi nei, e ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie hora nei, tē faʻataʻahia na tātou, ʻia paraparau tātou i tāna parau, i teie hora tē faʻataʻahia nō te hōroʻaraʻa i te ʻōpereraʻa i te ʻevaneria moʻa. Nō reira, hou tātou e nuʻu atu i mua, e tuʻu tātou i te haʻapiʻiraʻa i roto i te rima o te Atua, mai roto atu te pure a tō tātou tuahine Māmī Germaine. Pure faʻahou tātou i te Atua. Tō mātou Metua, teie faʻahou mātou i mua i tō ʻoe aro, i teie pū haʻapurororaʻa te reo o te tiaturi taha. ʻIa maitaʻi tā ʻoe ʻohipa i roto i tā mātou tauʻaraʻa parau. Pārahi mai ʻoe, tō ʻoe Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou. ʻO ʻoe ïa e te arataʻi ia mātou i te mau taime roa ra, e tae noa atu i te faʻaoti taha. Tae noa atu teie mau tamariʻi, nā rātou hoʻi e rauti atu i te mau mea tā mātou i tauʻaparau i roto i tā ʻoe ra parau mau. Tō mātou Metua, tā mātou pure iti, e ani ia ʻoutou i tō te Atua, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure Māmī Germaine. Inanahi nei, te mau hoa here, ʻo tātou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, teie te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou nō niʻa iho ā teie haʻapiʻiraʻa. ʻUa tae tātou i te mahana hopeʻa o teie te hepetoma nei, nō te rave-faʻahou-raʻa, e nō te faʻahaere-faʻahou-raʻa i teie haʻapiʻiraʻa, nō te tuatāturu tē nā ʻō ra e tauturu ia rātou i roto i te ʻere, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou te ʻīrava tāmau i roto i te Māteri pene 14, i te ʻīrava 31, e tē nā ʻō ra ʻo tē hāmani ʻino i te taʻata riʻi ra, ʻua faʻaʻino ia i te hāmani iāna ra, e ʻo tē hāmani maitaʻi ra i te taʻata riʻi ra, ʻua faʻatura ia iāna. Te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻua poiete te Atua. I muri mai te Atua i te hōʻē hōhoʻa nō te poieteraʻa. I muri mai i te hōʻē ao hope roa i te maitaʻi. E muri mai e mau tiʻaʻau nō te fenua nei. E inanahi nei, i hiʻo mai na tātou te parau te hōʻē ao ʻo tē vāvāhihia e te Atua. E te poʻipoʻi, e hiʻo mai tātou te ʻatiraʻa ʻutuāfare o te ao taʻata nei, e nā teie ïa parau ʻo tē ʻōpani tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana nei. E hou rā tātou e tomo atu ai i roto i teie haʻapiʻiraʻa, te taeaʻe Fredo, i faʻahiti na tātou te parau nō te taʻo nō te tiʻamāraʻa morare, tā te haʻapiʻiraʻa e hinaʻaro nei te faʻaʻite ia tātou. E nā roto i teie tiʻamāraʻa morare, ʻua hōroʻa te Atua te mau faʻaueraʻa. E i roto i te faʻaueraʻa tā te Atua i hōroʻa i roto ia Atamu, ʻua parau te Atua, e te mahana ʻōrua e ʻamu ai i teie rāʻau, e pohe ʻōrua, I roto i te tāua parauraʻa o te mārōraʻa i roto ia Eva e ʻo te tiaporo. Nō te mea tē faʻahiti nei i te ʻīrava 3, te pae hopeʻa o te ʻīrava 3 ē, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau mai ia te Atua ē, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu i tō reira, ʻeiaha hoʻi ʻōrua e rave noa atu, ʻa pohe ʻōrua. I roto i te ʻīrava 4, tē pāhono nei te tiaporo, e ʻore roa ʻōrua e pohe. I roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra te ʻīrava 5 ē, e ʻaraʻara tō ʻōrua mata, e nehenehe ʻōrua e riro mai, mai te Atua. Te uiraʻa, te taeaʻe Alfredo, i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa nei, e aha, ʻaita ānei te vahine i ʻite ē, e au teie fānaʻo, ʻo tē fānaʻohia e rāua, te parau nō te tiʻamāraʻa morare, ʻo tē hōroʻahia i roto i te merahi, i roto i te taʻata, ʻia nehenehe teie fānaʻo nei ʻia faʻaʻohipahia i te mau taime atoʻa. Parau paʻi tātou i teie mahana ē, le discernement. I roto i terā, te auraʻa terā parau le discernement, ʻoia hoʻi te ʻite. ʻIa ʻite anaʻe vau i te hōʻē mea, ʻua ʻite vau ē ʻia hiʻo atoʻa, ʻia ʻaraʻara tuʻu mata, ʻia hiʻo tuʻu mata i niʻa iho i teie mea nei, e aha te mea e ō mai ra i tōʻu feruriraʻa, e ʻite ʻoiʻoi noa ia vau ē, terā mea mea maitaʻi, terā mea e ʻere. ʻOia. Mana mau ra ʻia ora na tātou, ā. ʻOia, parau mau, mea faufaʻa te reira parau nō te, nā parau tiʻa mea, nō niʻa i te ʻiteraʻa morare. Nō te mea i roto atoʻa hoʻi ra i roto i te ora o te ʻĒtārētia, hou tātou haere mai i roto i tā tātou ʻīrava haʻamanaʻoraʻa. E mea faufaʻa nō te arataʻiraʻa o te ʻĒtārētia i te ʻiteraʻa, i te arataʻi mai te reira terā ʻite tano. Terā, e ʻere nō te Atua teie nā. Mai te peu ē, i te faʻanahoraʻa, tere maitaʻi nō te maitaʻiraʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e peʻe hoʻi ia, e rave mai hoʻi te taʻata arataʻi i te mea tei hōroʻahia mai nō ʻō mai te Atua, e te tahi o te mau mea, e tautururaʻa i te tupuraʻa o te ʻĒtārētia. E ʻite ʻoia terā mea maitaʻi terā, terā mea ʻino terā. E teie atoʻa, i te hōroʻahia mai ia rāua, i te reira mahana ra, e te parau ra tā tātou parau, i roto iho i te Pīpīria i te pene 3, i roto iho i te puta Tenete, te parau ra e paʻari rahi tō te ʻōfī. Tē taʻa ra ia tātou, e tē noa atu ā teie vairaʻa, teie paʻi parau ē, te tiʻamāraʻa i te pae morare e vai ra, tei hōroʻahia mai te Atua ia rāua, te taʻata. Teie rā, ʻua faʻaʻohipa rā te ʻenemi i te mea e hahi ʻē ai rāua, i rāua, te vahine hoʻi ra, i roto i te reira tauʻaraʻa parau. Mea nā niʻa hoʻi i te parau nō te mau māʻa ʻo tei ʻōpanihia e te Atua. Parau mau, niʻa i te māʻa ʻo tē tā te Atua e fāriʻi ia rāua, e tē faʻaʻite ra hoʻi te vahine, ʻoia. ʻUa tano hoʻi te manaʻo tā ʻoe e parau ra, mea ʻua parau mai ra te Atua, e ʻamu māua. Terā rā, terā rā, terā paʻi manaʻo. E tē vai ra te hōʻē tuhaʻa, tā te Atua e hōroʻa mai i te mau e nehenehe e rave ai. Mea, ʻua rave rā te ʻenemi i te reira parau, nō niʻa hoʻi te mea tā te Atua i tāpeʻa i hā, ʻua ʻite hoʻi ʻo Eva, ʻua haʻapiʻi ʻo Atamu, haʻapiʻi te Atua ia rāua i te maitaʻi e te ʻino, nō te mea te parau ra, te rāʻau terā e ʻite ai ʻōrua i te maitaʻi e te ʻino, ʻua hōroʻahia mai te ʻite, maitaʻi e te ʻino. ʻUa onoono ra, nō te mea nō niʻa ra i terā haereraʻa parau ē, e ʻore ʻōrua e pohe. ʻĀreʻa tātou, faʻatauiraʻa. Teie, hōʻē taʻata e parauhia anaʻe mai, mai te peu terā taime, tiʻaturi tōna i te Atua. E haere mai te tahi o te mau haʻapiʻiraʻa. Taʻa ra ia tātou te mau haʻapiʻiraʻa i teie ao, e rave rahi tō tātou e haere ra i rāpae. ʻUa ʻite hoʻi rātou i tā te Atua haʻapiʻiraʻa. Roto i te mau parau tohu ānei, roto i tā te parau a te Atua, tā Ietu atoʻa e haʻapiʻi mai. Mea, e tē vai nei te tahi o te mau parau. I teie nei, te mau parau ʻaita i haʻafaufaʻahia. E mau parau rā ʻo tei tuatāpapahia, mea ʻaita rā te reira e riro ei maitaʻi nō te tupuraʻa i te oraraʻa pae vārua. ʻUa rave mai rā rātou i te tahi o te mau haereraʻa parau nō te faʻatupuraʻa. Faʻahahi ʻē ra. ʻO te mea atoʻa ra terā, e tā tātou i ʻite ra ia Eva, faʻahahi atu ra ia Eva i roto i terā fifi. Teie nei, te taeaʻe Alfredo, i roto i tā tātou review ra, te manaʻo e ō mai i roto iāʻu terā taime, e aha, ʻaita ia ʻo Eva, ʻaita ʻo Eva i paʻari atu ra i roto i te haʻapiʻiraʻa, i te mau parau tei hōroʻahia iāna, ʻOia, e nehenehe e parau ē ʻaita i paʻari. ʻAita paʻi te oraraʻa pae ʻau vārua i tae pāpū maitaʻi i niʻa i te faito o te tiʻa, nehenehe e parau ē te tītiʻaraʻa i terā parau haere mai ra, e ʻore ʻōrua e pohe, e parau ē, ei, tē haʻavare mai ra. ʻAita paʻi i tae i niʻa i te reira faito. Nehenehe e parau, ʻaita i paʻari maitaʻi i niʻa i te parau. ʻIa nehenehe paʻi te ʻite, ʻia faʻanahohia te hōʻē taʻata, e au ia terā taʻata ʻia haʻamau i tōna feruriraʻa, e tōna huru, i niʻa iho i te parau nā te Atua i te haʻapiʻihia, nō te aha? E rohe mai vau teie ʻīrava i roto i te Mataio i te pene 4, i te ʻīrava 4. ʻEre? Tō Ietu paʻi haereraʻa mai rāpae mai te mētēpara, ʻo vai tē tīaʻi mai nei iāna, te tiaporo. ʻEre? E aha te aniraʻa tā te tiaporo iā Ietu, tē parau ra te tiaporo i niʻa iho iā Ietu ē, e te peu e tamaiti ʻoe nā te Atua, ʻere, e taui ʻoe i teie ʻōfaʻi, e faraoa. ʻEre, teie nei, e aha te pāhonoraʻa tā Ietu i pāhono, ʻua pāpaʻihia. ʻEre, ʻaita Ietu i pāhono ʻoiʻoi nō te uiraʻa a te, i niʻa iho i te manaʻo o te tiaporo, i niʻa iho i te faraoa. ʻEre, ʻua pāpaʻihia. ʻEre, ʻaita te taʻata e ora noa i te, e ora noa i te māʻa anaʻe ra, maori rā, i te mau parau. Parau atoʻa a te Atua. ʻEre, tē taʻa ra paʻi ia tāua te tahi taʻaʻēraʻa, te tahi, tē vai ra te tahi paruparu, e vai ra, ʻua ʻite maitaʻi te tiaporo i niʻa iho i te paruparu, e mero vahine, e mero teie e ʻere mea hāmanihia, ʻere, nō roto mai rā ʻoia, ʻoia, mea hāmanihia, mai roto mai rā ʻoia i tāna tāne. ʻEre, teie nei, te taeaʻe Alfredo, i roto i tā tātou review ra, tē hinaʻaro nei tā tātou review i faʻaʻite ia tātou ē, nō te ʻohipa a te hara, ʻua fifi tāʻue noa atu ra te oraraʻa o Atamu e o Eva nō te toeʻa o te poieteraʻa. E tae ra mai ia tātou i teie mahana. E aha te tahi manaʻo poto ā tō ʻoe, te taeaʻe Alfredo? ʻOia, parau mau, e te parau roa paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē taʻa ra ia tātou. Nō te mea e ʻere hoʻi te reira te hinaʻaro o te Atua. E ʻere te reira te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea, e moʻe tātou, haʻamanaʻo ra e tātou, ʻo Atamu mai roto mai i te repo. E tō te Atua hinaʻaro i teie poieteraʻa ʻōna i teie repo. I riro mai nei ei taʻata ora, ʻia ora i te oraraʻa a muri atu. E nō te mea ra, e te parau ra hoʻi paʻi te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, e ʻamu ʻoe i te māʻa mā te hou tō ʻoe ra, e hoʻi noa atu ʻoe i raro i te repo. Taʻa ra ia tātou nō te hara i ravehia e rāua, nō niʻa i te auraro ʻore raʻa i te Atua, mea nā roto i te ʻamuraʻa i te mea o tā te Atua i parau ia rāua ʻeiaha roa atu, e tē haʻapāpū mai ra te parau. Tō te Atua hinaʻaro i teie repo tāna i hāmani i tōna rima, ʻia ora i te tahi oraraʻa. Taʻa ʻē aʻe paʻi ia rātou, ia rāua. ʻAita te parau a te Atua e parau ē, mea nā roto atoʻa mai rāua i te repo, i vai na rāua i te mātāmua. ʻAita e haʻapāpūraʻa. E te parau ra, ʻia hiʻo, i roto paʻi, te parau ra paʻi te manaʻo i ʻō nei ē, e hoʻi noa atu ʻoe i te repo, nō reira mai ʻoe, e repo ʻoe, e hoʻi faʻahou ʻoe i roto i te repo. Taʻa ra ia tātou te pau paʻi. Te pau paʻi, nehenehe paʻi e parau ē te topatari, te pauraʻa o te taʻata, tā te Atua i poiete, i mua i te auraro ʻore raʻa i te Atua. E hoʻi ʻoe i roto i te repo. Nō te mea nō roto mai ʻoe i te repo, tāʻu hinaʻaro, nehenehe e parau ē, e haʻafaufaʻa i te parau nō te taʻata ʻo tē hāmani ana ʻia au i te huru e te hōhoʻa o te Atua. Nō te mea rā, ʻua auraro ʻoia i te peʻeraʻa i tāna vahine, e te parau ra hoʻi i roto i te ʻīrava 17, ʻua parau mai ra ʻoia ia Atamu, nō te mea ʻua faʻaroʻo ʻoe i te reo o tā ʻoe vahine ra. ʻA, nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, e ʻua ʻamu ʻoe i tō rāʻau. Tāʻu i parau atu ia ʻoe, i te nā ʻō ra ʻeiaha roa atu ʻoe e ʻamu i te reira. E te parau ra ē, ʻino roa aʻe te fenua. Tē nā ʻō ra, ʻia ʻino roa te fenua ia ʻoe, e ʻamu ʻoe i te reira mā te ʻoto, e hope roa atu tō ʻoe puʻe mahana, e tō ʻoe oraraʻa. E taʻa ra ia tātou i roto hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e mea nā roto i teie mau ʻohipa i ravehia. Haʻapāpū mai ra te Atua, e ʻamu ʻoe i tā ʻoe māʻa mā te hou tō ʻoe ra, ʻo tā te oraraʻa o te taʻata i teie mahana e ʻauta nei i roto i teie fifi o tei ravehia. E te fenua atoʻa, te mau mea atoʻa tā te Atua i poiete, tei roto paʻi i te reira māuiui ʻotoraʻa tā te hara i faʻatupu. E hopeʻaraʻa tōna, ā? ʻOia. Mai tā te ʻīrava e faʻahiti ra, ʻia tāpeʻa, ʻia ʻamu, e pohe ʻōrua. E te mea ia tā tātou e fānaʻo nei i teie mahana. Māuruuru nō teie review o te Alfredo, nō reira, Mami Germaine, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, te ʻatiraʻa ʻutuāfare o te ao taʻata nei. E ia te parau nō te ʻutuāfare i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e ʻite ra tātou ē te riri rahi o te tiaporo. Te hinaʻaroraʻa e tāhoʻo roa i te Atua, e faʻaʻohipa nei ʻoia i te taʻata nō te tāʻiri, ʻere? E nō te tāʻiri i te nātura tā te Atua i hāmani i roto i te ʻōmuaraʻa o te ao. Tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa, Mami Germaine, nā te pohe ā, te māramarama ʻore e te ʻiri ā i faʻatupu i te taparahiraʻa taʻata mātāmua. E ʻua ʻati te taʻatoʻa o te ʻutuāfare, ʻia uiui ʻē ra te Atua ia Taina nō tāna hara, e pāhonoraʻa hoʻata riʻi tāna i pāhono mai. Teie nei, i roto paʻi i tāna pāhonoraʻa i te Tenete te pene 4 i te ʻīrava 9, Genèse chapitre 4, verset 9. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo vau ānei te taʻata i haʻapaʻo i tāʻu taina? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Mami Germaine, nō te mea, teie te pāhonoraʻa a te Atua, ʻoia mau roa, ʻoe te taʻata haʻapaʻo i tō taina ra. ʻEre? Nō reira ia tā tātou ʻōparau, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, e tauturu ia rātou i roto i te ʻere, te manaʻo mātāmua tō ʻoe, Mami Germaine, i mua i te ʻīrava 9 o te pene 4. E, parau mau roa, i mua i te pene 4 ʻīrava 9. ʻAita paʻi ʻo Taina e māʻiti e ʻimi i te haʻaparautiʻaraʻa i tāna ʻohipa ʻino i rave i tōna teina. Nā reira paʻi tātou parau. ʻUa māʻiti rā ʻoia nō te haʻavare atu i te Atua, i tō te Atua piʻiraʻa iāna, tei hea tō teina ʻo ʻĀpera, ʻaore ʻoia i ʻite ʻo vai ānei te tiaʻi i tāʻu teina. ʻO vau ānei te tiaʻi i tāʻu teina, tē nā reira ra paʻi terā uiraʻa tā Taina e parau ra. Te Atua iho teie e piʻi noa mai ra ia Taina. Tei hea tō ʻoe taeaʻe iti? Tei hea tō ʻoe taeaʻe iti? E aha te mea tā Taina e rave i mua i te Atua? Tē nā ʻō ra paʻi ē ʻua ʻite ʻo Taina i te roaʻa i te taʻata ʻia tāpuni iāna i te Atua, e faʻautuʻaraʻa i te ʻohipa ʻino o tāna i rave, ʻo te huru ia o te ʻutuāfare o Taina, ʻaore te oraraʻa o Taina i haere i mua. I reira riʻi paʻi te manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Teie nei, te taeaʻe Alfredo, i roto paʻi te uiraʻa a te Atua ia Taina, tei hea tō ʻoe taeaʻe? ʻEre? I roto i teie uiraʻa, tē hinaʻaro nei ʻo te Atua ʻia ʻite i mua paʻi i te ʻohipa tāna i rave. Mai tā te haʻapiʻiraʻa i faʻahiti inanahi nei, e aha paʻi tā te ʻino e faʻatupu i roto i te oraraʻa o te taʻata. E aha te tahi manaʻo mātāmua tō ʻoe, nō te mea, i roto i teie haʻapiʻiraʻa nei, tē hinaʻaro nei teie haʻapiʻiraʻa i faʻahiti ia tātou ē, i roto i te Māteri pene 22, ʻīrava 2. Proverbes chapitre 22, verset 2. E fārerei ā te taʻata taoʻa, e te taʻata taoʻa ʻore atoʻa, nā Iehova rātou atoʻa i hāmani. ʻEre? Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Alfredo? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te ʻohipa tā te hara i faʻatupu. E noa atu ā paʻi, ʻua tae mai te reira ʻohipa. Te parau nō te hara ʻua ʻino, mea e au atoʻa ra paʻi terā tiʻaraʻa, nehenehe e parau e tiʻaʻau. ʻIa tāmau, ʻia tāmau paʻi i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. E ui tātou e aha ʻua haʻapiʻi maitaʻihia teie nā tamariʻi, muri noa mai paʻi parau nō te hara. I te taime tuʻuhia atu ra rātou i rāpare, ʻua haʻapiʻi maitaʻihia ānei, ʻua tiʻaʻau maitaʻihia ānei te oraraʻa o teie nā tamariʻi i te fānauraʻa mai, terā e ʻino terā. Te pohe hae e ʻino terā. Terā, ʻaita te Atua. Maitaʻi iho e oraraʻa i orahia e Atamu rāua ʻo Eva. ʻUa haʻapiʻi maitaʻi te Atua ia Atamu. Terā, ʻeiaha roa atu ʻōrua. E mahana ʻōrua e rave ai, e pohe. Teie nei, Muri noa mai te hara, teie nā tamariʻi. ʻUa ʻite ānei, haʻapiʻihia ānei te parau nō te here i tōna teina? I roto ia Kaina rāua Apera. ʻUa haʻapiʻihia maitaʻi ānei? E terā parau o te tiʻaʻauraʻa, ʻua tāpeʻa maitaʻi ānei ʻo Atamu i tō i te parau o te oraraʻa ʻutuāfare? ʻO te mea, ʻua tae mai te hara. ʻUa tae mai te hara i roto i te ao, e terā te ʻohipa i tupu. I roto i nā tamariʻi, ʻua faʻatupu te tahi ʻāʻau. Nehenehe parau e pohe ai. Pohe ai i tōna teina. E te reira mau mea e au atoʻa ra hoʻi i roto i te oraraʻa, te ʻutuāfare, i haʻapiʻi-atoʻa-hia, i haʻapiʻi te tamariʻi o rātou. Nā ʻoe hoʻi teie mau tamariʻi, tā te Atua i hōroʻa mai, ʻeiaha atoʻa paʻi i haʻatupu te reira mau pohehaeraʻa te tahi, te tahi. Terā te tumu. I parau e terā paʻi, ʻaita, nehenehe parau, ʻaita ʻo Kaina i hinaʻaro e tiʻaʻau atoʻa ʻoia nō tōna teina, nō Apera. ʻO te ʻohipa atoʻa terā i mea, nō reira e parau ai ʻoia nei te Atua e aha. E tīaʻi vau nō teie teina tōʻu. Terā tātou te parau nō muri noa mai te hara, parau nō te tiʻaʻauraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nō atu ā, ʻua topa teie i roto i te hara, mea ʻaita rā teie nā tamariʻi. Te hōʻē o te tamariʻi muri ia Kaina, i ora i roto i terā oraraʻa tiʻaʻauraʻa. ʻAita te here o te Atua i te faʻahouhia i roto i te ʻatiraʻa o te taʻata. Terā ia te ʻohipa. Nō te mea, i roto i tā te Mataria e parau ra, te taʻata faufaʻa e te taʻata veve. Nō te mea, e hōʻē rāua, e au rāua ʻia hōʻē, ʻeiaha paʻi ʻia feʻaʻa nei, e aha te ʻohipa tā tātou i teie nei te mana. Haʻapaʻo noa te feiā moni ia rātou, ʻa veve noa ai te feiā veve, mea tō te Atua hinaʻaro. ʻIa haere rāua ʻāpiti, tautururaʻa i te tahi, e te tahi. I teie nei oraraʻa nō Apera, ʻo rāua ʻo Kaina. ʻAita ʻo Kaina i tiʻaraʻa tiʻaʻau nō tōna teina, ia Apera, e aha tāna ʻohipa i faʻatupu. Tā terā i faʻatupu, pohe ai manaʻo ʻino, nō te mea, ʻua piri roa mai te Atua, te mata o te Atua i niʻa i tā Apera tūtia. Terā ia tātou. Haʻapiʻi maitaʻi ānei ʻo Atamu, e manaʻo terā. I te parau nō te tiʻaʻauraʻa, i te faʻaʻite faʻahou i te here o te Atua, nō atu ā tō roto rātou i te ao hara. ʻIa ānei, ʻia nehenehe ʻo Kaina i muri mai ʻia tiʻaʻau ʻoia nō tāna iho, nō tōna iho teina. Nō te mea ʻo rāua anaʻe te tamariʻi. E au te matahiapo ʻia here i tōna teina. ʻAita rā te reira ʻohipa e tupu noa. E ui tātou e aha. Te parau paʻi tā te Atua e parau ia Atamu, e riro ʻoe e tiʻaʻau i niʻa i te mau mea atoʻa. ʻUa moʻehia paha te oraraʻa ʻutuāfare. ʻOia mau. Nehenehe moʻehia te oraraʻa ʻutuāfare i te reira taime. Nō te mea i rāpae mai te hara, ʻaita hoʻi e ʻohipa e taʻua rahi roa ia. Nō te mea tō roto i te hara, ʻaita e fānau mai, hōroʻa mai te Atua. Mea ʻo Eva rā. ʻUa tiʻaturi ʻo Eva i te parau fafau. I roto i te pene 3, ʻīrava 15. 15. ʻO taua tamaiti nei te parau, hōroʻahia mai ra ʻo Kaina. ʻAita rā e hōroʻahia i te haʻapiʻiraʻa. Nehenehe parau, mea ʻaita rā te Pīpīria e parau, e manaʻo terā. ʻAita ānei paha nā metua e haʻapāpū maitaʻi i te teina. Ia Kaina haʻapiʻi i te parau nō te here o te Atua. E vai ra e hōʻē nō te haere mai. E pohe nō tā tātou hara i rave. Nō te hara i ravehia e māua, ʻaita rā te reira haʻapiʻiraʻa, terā i topa mai nei teie matahiapo i roto i te parau o te hara. Pohe ai i tōna teina. Māuruuru, ē? Mami Germaine, i roto i te hāmani o te taʻata, te mau taʻata atoʻa, e te mau tino anaʻe i hāmanihia e te Atua. ʻEre, nō reira ia i teie hepetoma i maʻiri nei, e piʻi mai nei te tahi, e tō tātou i Rapa, nō te mea, te huiraʻatira o Rapa, ʻua fāriʻi rātou i te toʻetoʻe ʻaita e faitoraʻa. Mai te feiā paʻari tae roa atu i te tamariʻi, e ʻua tauturu mai te mau ʻĒtārētia nō Tahiti, nō te rururaʻa i te tahi mau ʻahu māhanahana maitaʻi, nō te hāpono atu i tō tātou huiraʻatira nō Rapa, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia fānaʻo te māhanahana. Mai roto atu i te ʻĒtārētia nō Tahiti nei, e māuruuru maitaʻi nō teie nau taoʻa hōroʻa o tā tātou i pūpū i teie huiraʻatira. Nō reira, Mami Germaine, i roto i te poieteraʻa, pauroa te taʻata ʻaita, mai tā te taeaʻe Fredo i faʻahiti ra aʻe nei, feiā taoʻa, te feiā veve, hōʻē ā, pauroa. ʻEre, e au rā tātou tātaʻitahi ʻia faʻaʻite te aroha, ʻia faʻaʻite te here o te Atua. E nā roto i te aha, e nā roto ia i te hiʻoraʻa tātou i te puta a Iopa. Iopa i te pene 10, mai te ʻīrava 8 tae atu i te ʻīrava 12. Job chapitre 10, verset 8 à 12. E nā Ioba e faʻaʻite mai ia tātou ē, e nā te Atua i hāmani i te mau mea atoʻa, e au teie natura taʻata ʻia faʻanaho atoʻa te here e te faʻatura nō ʻō mai te Atua ra. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 8, Mami Germaine. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻōmuaraʻa, tē ui ra Ioba i te Atua, i te mea i rahi hua ai tōna ʻati. ʻEre? E i roto i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ē, nā tō rima i rave iāʻu, e ʻua hāmani iāʻu, e ʻua tātiʻati iāʻu, e rave hua nei ʻoe iāʻu ʻia pohe roa. ʻĪrava 9, e haʻamanaʻo na i te nānā, e mai te ʻaraea ra tō ʻoe hāmani iāʻu, e tē faʻahoʻi nei ʻoe iāʻu i te repo. ʻĪrava 10, e ʻere ānei ʻoe tei niʻiniʻi iāʻu nei mai te ū ra, e ʻua faʻaʻetaʻeta iāʻu mai te pata ʻetaʻeta ra? 11, e ʻua vehi ʻoe iāʻu i te ʻiʻo e te ʻiri, e ʻua faʻaʻetaʻeta iāʻu i te uaua e te ivi. 12, e ʻua tuʻu mai ʻoe i te ora, e te faʻaherehere, e nō te tīaʻi na ʻoe i maoro ai tāʻu ao. E tē taʻa ra tātou e mea rāveʻa maitaʻi ʻia taiʻo tātou i te parau nā te Atua, e hōroʻa mai te Atua i te māramarama ia tātou, ʻia nehenehe tātou i ʻite, mea hia mai rā tātou, tē haere atu ra tātou i hia, Mami Germaine. E pau tātou e terā ʻīrava tā ʻoe e tātara mai ra, pauroa tō tātou oraraʻa, nā te Atua hoʻi e faʻanaho tā tātou e ora nei. Parau mau roa, parau paʻi tātou e Atua aroha tō tātou, e Atua here, e Atua faʻaʻoromaʻi. Noa atu hoʻi paʻi tō tātou huru oraraʻa tā tātou e ora nei, e hiʻoraʻa teie nō teie nō metua ia Atamu rāua Eva, e tae noa atu teie nō tamariʻi, hōʻē atu parau i ō mai e te hara i roto i tō rātou oraraʻa tā rātou e ora nei. Teie nei, e parau paʻi tātou ē, i te mau tātararaʻa ē, ʻo te piʻiraʻa a Ioba. Pauroa tōna hoʻo, tōna maitaʻi, tōna, nā e parau tōna haereʻa, pauroa. Te Atua anaʻe, nōna te mau mea atoʻa. E tē nā ʻō ra paʻi ē, te mau feiā parau-tiʻa, te mau feiā parau-tiʻa ʻore, hōʻē ā huru hōhoʻa tō rātou, nō te Atua anaʻe te reira hōhoʻa tāna e hōroʻa mai, nō te taʻata, te ao. ʻĀreʻa tātou te parau. E te parau ra paʻi ē, ʻo Ietu te Mataio te pene 55, ʻia riro ʻoutou e tamariʻi nā tō ʻoutou Metua i te ao ra, tē faʻahiti nei ʻoia hoʻi i tōna mahana i niʻa i te ʻino e te maitaʻi, e tē haʻamaʻiri nei ʻoia i te ua i niʻa i te parau-tiʻa e te parau-tiʻa ʻore. Mea nehenehe maitaʻi te parau tā ʻoe e tātara mai ra e Ietu. E tē faʻahiti ra ʻo Ioba i te pene 35 ʻīrava 6, e rave ʻoe i te hara ra ʻua hā hoʻi ʻoe iāna. E te rau ra tā ʻoe hara, e aha tā ʻoe e rave atu iāna ra. Mea rahi te mau tātararaʻa i roto i teie mau hāmani. Haʻamaitaʻiraʻa nō ʻō i te Atua. E te parau atoʻa ra ʻo mea ʻo Toromona te Tohereta te pene 7 ʻīrava 29. Inaha teie anaʻe ra te ʻite iāʻu, ʻua hāmani te Atua i te taʻata mai te maitaʻi, ʻua ʻimi rā rātou i te ʻino e rave rahi. E paʻi ʻia tupu, niʻa i teie nau metua, e niʻa i teie nau tamariʻi, te reira i te maʻamanaʻo i te Claude. E, māuruuru Mami Germaine, tā Fredo, tātou pauroa tei tūʻatiʻatihia i roto i te poieteraʻa, noa atu e ʻere te tahi ʻatiraʻa maitaʻi roa, te tahi mau taime, ā. E, i roto i te ao, ʻua tūʻati noa tātou pauroa. E tē faʻaʻino nei te fifi o te tahi pupu taʻata i te tahi atu pupu taʻata, e ʻua au tātou e ʻaore rā e ʻaita, e ʻohipa faufaʻa rahi roa tā tātou nō te Atua, e te tahi, nō te tahi e atu. E, ʻia nehenehe e tātou ʻia raʻaraʻa i teie manaʻo nei, Te taeaʻe Fredo, e tātara mai tāua i te Mataio, Mataio pene 22, te ʻīrava 37, e tae atu te ʻīrava 39. Matthieu chapitre 22, versets 37 à 39. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa teie nō ʻīrava nei, ʻīrava 37. Tē nā ʻō ra ē, ʻua parau atu ra Ietu, hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra ia Iehova mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, mā tō manaʻo atoʻa. 38, ʻo te ture mātāmua teie, te hau e te rahi. 39, e mai te reira atoʻa te piti, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu mai tō aroha ia ʻoe iho na. Roto i teie ʻīrava, te taeaʻe Fredo, ʻua pūʻohu Ietu te mau parau atoʻa o tei faʻahitihia mai te ʻōmuaraʻa mai ā te puta Tenete, hou teie ao a ʻōpuahia ai, ʻere, ʻua ʻōpua ʻena Ietu, ʻua ʻōpua te Metua, te Vārua Maitaʻi, te parau nō te faʻaoraraʻa o te taʻata. ʻEre, i roto i teie nau faʻaueraʻa e piti, faʻahitiraʻa e piti, tā Ietu i faʻahiti, ʻua riro te reira e tauturu ia tātou ʻia nehenehe te taʻata ʻia fānaʻo i te aroha o te Atua. Te manaʻo. ʻOia, i roto paʻi i te parau teie ao hara tā tātou e ora nei i teie mahana. E au atoʻa ra te parau o te Atua ʻia faʻaʻitehia e hau atu ā, ʻia fāriʻihia e te taʻata, te mau taʻata atoʻa. Mai tā te Taramo e parau, mai tā te Materi e parau ra ē te feiā moni, feiā veve, e au rātou ʻia tūʻati maitaʻihia, ʻia aupuru, ʻia haʻapaʻo te tahi e te tahi. Nō te mea, nō te tautururaʻa e hau atu ā, nō te raveraʻa hoʻi i te hinaʻaro e te faʻaueraʻa a te Atua i hōroʻa mai. Mai te peu e hinaʻaro tātou, ʻaore ʻaita, mea e au ra tātou ʻia feruri maitaʻi, nō te mea e tuhaʻa rahi tā tātou atoʻa, nā te taʻata, i te parau nō tōna Atua. E aha tā te Atua hinaʻaro? Tō te Atua hinaʻaro, terā parau tiʻaʻau. Te haʻapaʻoraʻa, mai te peu e moni, ʻo au e taʻata moni, ʻeiaha paʻi vau e haʻapaʻo noa iāʻu iho. Mai tā te ʻīrava e parau ra i ʻō nei, i roto hoʻi i tā tātou taiʻoraʻa. Mai te peu ē, ʻo tātou, e maitaʻi tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻeiaha noa paʻi tō tātou ʻati-noa-raʻa te Atua noa. Tē tītau-atoʻa-hia mai ra ia tātou, ʻia ʻati atoʻa tātou i tō tātou taʻata tupu, tē tiʻaʻau atoʻa ra tātou i te tahi pae, e vai ra i roto i te ʻere. Nō reira te Materi e parau ra ia tātou, te feiā moni, e te feiā, e au rāua e tūʻati. E au atoʻa ra tō te pae ʻau maitaʻi, e navaʻi, ʻia tauturu, ʻia tiʻaʻau atoʻa ia i te feiā e vai ra i roto i te ʻere. Nō reira teie parau o te ture i hōroʻahia mai ai. E hiʻoraʻa te reira, tā te taʻata e ora nei i roto i te ao, mai te peu ē, e hoʻi noa tātou i te Atua, e te tahi pae ia. E ʻere ia tātou e rave ra i te hinaʻaro o te Atua, tō te Atua hinaʻaro, ʻia haʻapaʻo tātou iāna, ʻia haʻateitei tātou iāna, nō te mea nō ʻō mai iāna te mau maitaʻi atoʻa, e ʻia faʻahoʻi atoʻa tātou i taua mau haʻamaitaʻi ra i tō tātou taʻata tupu, i te mau taʻata e haʻati ra ia tātou, i roto ānei i tō tātou ʻutuāfare, ʻia vai ā paʻi terā oraraʻa haʻapaʻo maitaʻi i roto i te oraraʻa. Nō reira, e mea nehenehe roa teie hiʻoraʻa, tā teie parau tā te Atua, mai te peu nō te faʻatupuraʻa, e aha paʻi te huru o te oraraʻa o te ʻutuāfare, tō teie ao e ora nei i teie mahana. E tē ʻite ra tātou, tā te hara e faʻatupu ra, mea tē piʻihia mai ra ia tātou. Tātou i teie mahana ʻo tē ʻite i teie parau, tātou Teretetiano ʻia faʻaʻohipa i te reira tuhaʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Mea tātou, tātou mata ra e ʻite ra i teie mahana, tā te hara e haʻatupu, terā hoʻi ia tā taina e hōroʻa mai ra. Haʻapaʻo noa ʻoe iāʻu, e aha, nāʻu haʻapaʻo i tōʻu taina, i teie haʻapaʻo ia ʻĀpera. Nāna e haʻapaʻo iāna. Mea ʻere rā te reira, te mea hinaʻarohia ra, ʻia haʻapaʻo tātou i te Atua. Mai te faʻauehia e te Atua ia rāua, hōpoi mai tā ʻōrua tūtia, ʻua faʻaʻite i tāna maitaʻi, te mau maitaʻi o te fenua. Manaʻo ʻōna e hōroʻa nā te Atua, hopohopo ʻōna nā te Atua. Mea ʻere te reira tā te Atua e hinaʻaro. E ʻere roa tā te Atua e hinaʻaro, e tō teie ao. E tō teie ao, e tē rave atoʻa ra tō teie ao i te reira peu i roto i teie ao. I te hōroʻaraʻa i te mea, tā rātou manaʻo ra mea maitaʻi nā te Atua. Mea ʻere rā te reira te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea, tē faʻaʻerehia ra i te tahi pae. Haʻamanaʻo tātou i te taʻata moni taureʻareʻa, taʻata ʻāpī, haere mai nei e tū, e aha te mea e noaʻa ai iāʻu te ora mure ʻore. Nā ʻō ra Ietu haʻapaʻo terā, te ture. Nā ʻō ra ʻōna, ʻua hope pauroa iāʻu te haʻapaʻo. Nā ʻō ra tē ʻerehia ra ʻoe, ʻo vai ïa tē ʻerehia? Tōna taʻata tupu. Te mau maitaʻi ʻua pūpū mai te Atua nōna, mea ʻua moʻehia ra iāna i te faʻahoʻi atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai na, tauturu ra i te tahi. Tiʻaʻau ra i te tahi. ʻIa paʻi terā ʻāʻau miʻimiʻi ʻo vai noa. ʻO te fifi, i vai, i noaʻa mai i roto ia Taina. ʻUa hōroʻa mai, mea ʻaita rā ʻōna i haʻapaʻo i tōna taina. I tauturu i tōna taina. ʻUa hōpoi mai rā tōna taina te mea maitaʻi aʻe, ʻo te mea atoʻa ʻaita ʻoia i tāpeʻa mai. Terā ïa tūtia. I roto hoʻi i te parau hoʻi terā ïa ʻīrava 15 o te pene 3 o te Tenete. ʻO Taina, ʻo mea, ʻo ʻĀpera tei haʻapaʻo i te reira parau. Terā tā te Atua hinaʻaro i te haʻamoriraʻa mau. Terā ïa. Nō te toto, e au e toto, nō te faʻaora e rātou i roto i te ao ʻino. Te parau ra Ietu e ʻere i te ʻārio. I roto i te vāhi tīraʻa Petero, e ʻere i tā ʻoutou ʻārio i te ʻauro. Nā ʻō ra i te toto ra o Ietu, te toto taoʻa rahi. ʻO tā ʻĀpera i hōpoi mai. ʻO te mea atoʻa e hinaʻarohia ra, i roto i te tere maitaʻi ra o te oraraʻa o te ʻutuāfare, maori rā, ʻia peʻe i terā hinaʻaro o te Atua. ʻIa ara te haʻapaʻo noa iā ʻoe iho, haʻapaʻo rā ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, ʻia hōroʻa atu te reira mau maitaʻi i tō ʻoe mau taʻata tupu. Nō reira atoʻa e mea tā ʻoe e faʻahiti ra, te Māteri pene 4 i te ʻīrava 9, Proverbes chapitre 4, verset 9, ha? E nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē nāna e hōroʻa mai te tāupoʻo nehenehe nō tō ʻōna, e te torona hanahana tāna e tuʻu mai i niʻa iā ʻoe ra. ʻEre, mea nehenehe roa te hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai e Toromona i roto i teie ʻīrava nei, e ʻua riro te reira ei faʻapāpūraʻa ia tātou e tā Ietu i faʻahiti i roto i te Mataio te pene 22, te ʻīrava 37 tae atu i te ʻīrava 39, e au tātou ʻia peʻe i teie mau faʻaueraʻa, nō te mea ʻua riro te reira ei faʻaʻiteraʻa ia tātou e tō taeaʻe, tō tuahine, i roto i te faʻaroʻo, e ui ia tātou mai te uihia na ʻo vai tō tātou taʻata tupu. ʻEre? Teie nei, i roto i te nuʻuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, Mami Germaine, nā? Tē nā ʻō ra paʻi e te mau taʻata atoʻa, ʻo tei hāmanihia e te Atua. Hāmanihia i tōna hōhoʻa, tātou pauroa tei tūʻatiʻatihia i roto i te poieteraʻa, noa atu e ʻere i te tahi ʻatiraʻa maitaʻi roa, e te tahi mau taime. ʻEre, e teie nei, ʻaita te Pīpīria e faʻaea i te parau ē ʻo te Atua tō tātou mana poiete. Teie nei, pauroa te mahana, tē haʻapiʻihia mai nei te taʻata, noa atu ē ʻo vai te taʻata, noa atu ē ʻo vai tāna faʻaroʻo, ʻia hoʻi mai tātou i niʻa iho i te parau mau a te Atua, e au ia tātou ʻia ʻite ē, mai ia ʻĀpera, tei hōroʻahia mai teie hiʻoraʻa, e au ia tātou ʻia rave i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira ïa, Mami Germaine, i roto i te Exodo i te pene 20, e hoʻi faʻahou mai ia tātou i niʻa iho i teie faʻahitiraʻa, Exodo i te pene 20, ā. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 11, Exode chapitre 20, verset 11. E tē nā ʻō ra, Exode chapitre 20, verset 11, e ono hoʻi ʻo Iehova mahana i te hāmaniraʻa i te raʻi, i te fenua, e te tai, te mau mea atoʻa i roto ra, ʻāreʻa te mahana hitu ra, faʻaea ihora ʻoia i te reira, i haʻamaitaʻi ai Iehova i te mahana tāpati, e ʻua haʻamoʻa ihora hoʻi i te reira. E mea faʻahiahia te mau haʻapiʻiraʻa. E au rā tātou ʻia ʻite ē, ʻeiaha paʻi tō tātou hinaʻaro. ʻEre? Nō te aha paʻi te Atua i hōroʻa mai ai te mahana tāpati, e faʻaearaʻa, haʻamaharaʻa i te rohirohi o te taʻata i taua mahana ra, ʻeiaha te tahi atu mahana, ʻere, ʻoia, hōʻē anaʻe mahana tā te Atua i hōroʻa mai, e ʻoia tātou i haʻapaʻo te reira. Mami Germaine. E parau mau roa tā ʻoe e paraparau ra teie ʻīrava, pene 20 ʻīrava 11. ʻUa hinaʻaro ʻoia i te faʻahiti i nā mahana e ono, ʻaita atu ia, i roto i te paraparau i teie ʻīrava. E ʻua rōtahi noa tō tātou mau manaʻo i te taime e faʻataʻahia ai ra nō te poieteraʻa. E aha paʻi te mea tā tātou e māramarama ra? E parau paʻi tātou nō te tūʻatiraʻa i te mau faʻanahoraʻa o te ora i te fenua nei, ʻua riro te poieteraʻa ei hōʻē o te tuhaʻa ʻohipa e tupu e tae atu i te ono o te mahana. I reira riʻi paʻi te mau tātararaʻa i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou. Nō te aha, e ʻua hōhoʻa noa te parau nō te tāpati, Claude, ʻua hōhoʻa noa te parau nō te tāpati, te poieteraʻa nō te taʻata i vai tōna parau i te ō i Etene ra. Te haereraʻa mai i te faʻanahoraʻa a te Atua. E aha ia te mea tā tātou e ʻite nei, ʻua faʻaʻite te Atua ia tātou, e ono mahana tā te taʻata i hōroʻahia mai, e rave tō rātou mau hinaʻaro, ʻāreʻa te hitu o te mahana ra, e au ia tātou ʻia faʻatura. Roto i tō tātou oraraʻa, e parau paʻi tātou ē, mai te mahana e ono i nā mua atu ʻua riro te mahana tāpati ei mahana e orahia nei e te taʻata i ʻōmuaraʻa e tae roa mai i teie nei mahana ia tātou nei, e parau paʻi tātou ē, ʻo vai ia te Fatu i te tāpati. Mea rahi te mau faʻahitiraʻa i te ʻīrava. Parau tātou ē, Iehova te Fatu o te tāpati, ʻo Ietu te Fatu o te tāpati. E mau hiʻoraʻa terā tā Ietu, tā parau nā te Atua hōroʻa mai ia tātou. E parau paʻi tātou Teuteronome pene 18 ʻīrava 36. Nōna mai hoʻi e nāna, nōna te mau mea atoʻa nei, e iāna te haʻamaitaʻiraʻa mure ʻore, ʻāmene. Tei iāna ra te mau mea atoʻa. E aha atu ai tā tātou e tūtava. E parau maitaʻi tā te Atua e parau ia tātou ē, nō te taʻata riʻi, nō te taʻata tupu, e au ia tātou, ia tātou e ʻoʻomo te mau mea ʻāʻau ʻino paʻi i roto i tō tātou feruriraʻa, ʻaita tātou e ʻite i te taʻata, nā hea parau. ʻAita tātou e ʻite, nā hea parau. E tauturu i te mau feiā, ʻia ʻite atoʻa i te parau nā te Atua. E manaʻo nō terā e hōroʻahia atu. ʻO te mea rā ʻua hōroʻa mai te Atua hōʻē faʻanahoraʻa i roto ia tātou, e ia tātou e haʻapaʻo maitaʻi i te mau faʻaueraʻa. Te reira nō tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa. Māuruuru, Mami Germaine. Te taeaʻe Fredo, i roto i te ʻīrava o te faʻahiti i roto i te pene 20 i te ʻīrava 11, Exode chapitre 20, verset 11. Nō te aha paʻi te ʻīrava i tuʻuhia mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te taʻata i te mea te hinaʻaro o te Atua. E ʻia nehenehe tātou ʻia raʻa maitaʻi i te parau nō niʻa iho i te māramaramaraʻa atu ā o te ʻīrava nei, tātara mai na tāua i te Hepera te pene 4. Hepera i te pene 4, Hébreux chapitre 4. E taiʻo mai tāua, mai te ʻīrava mātāmua, ā? E tē nā ʻō ra paʻi ē, teie nei, ʻia mataʻu tātou e tiʻa ai. ʻO te parau hoʻi i vaiihohia nei ē, e ō i te faʻaearaʻa o te Atua ra, ʻo te huru maʻiri noa atu ʻo hoʻi vetahi o ʻoutou i muri. E tē parau ra te ʻīrava 2 ē, tē parauhia nei hoʻi taua ʻevaneria ra ia tātou nei, ʻo tē parauhia atu ia rātou ra, ʻaita rā rātou i faufaʻahia i taua parau ra i parauhia atu ia rātou ra, nō te mea ʻaore i ʻānoʻihia i te faʻaroʻo e te feiā i ʻite ra. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 3 ē, ʻo tātou hoʻi e faʻaroʻo nei, e ō ā ia i te faʻaearaʻa o te Atua, tāna hoʻi i parau ra ē, tapu ihora vau i tāʻu ririraʻa ra, e ʻore roa rātou e ō i tōʻu ra faʻaearaʻa, oti noa ai te mau ʻohipa mai te mātāmua mai ā o teie nei ao. E te mea ia o te faʻanahohia te huiraʻatira, ʻoia hoʻi ʻo ʻĪteraʻera, mai roto atu i tō rātou tiʻa ia Mōte, mai te faʻahitihia te ʻīrava 4, tē nā ʻō mai ra hoʻi Mōte i te hōʻē vāhi i te parau i te mahana hitu ra ē, e faʻaea ihora te Atua i te mahana hitu i tāna atoʻa ra mau ʻohipa. ʻIa hoʻi tātou i roto paʻi i te poiete a te Atua i te pene mātāmua o te puta Tenete, e nā te pene 2 e haʻapāpū ia tātou ē, mai te ʻōmuaraʻa te ʻīrava 1, e tae atu te ʻīrava 3 ē, tē haʻapāpū nei, e i muri aʻe tō te Atua hāmaniraʻa i te ao, ʻIte ihora te Atua, mea maitaʻi roa, e faʻaea ihora te Atua i te mahana hitu. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa paʻi, te faʻanahoraʻa, ʻōpuaraʻa a te Atua i te hāmaniraʻa i teie ao. E tē taʻa ra ia tātou hou paʻi te parau te hara e tae mai ai, ʻua faʻaea te Atua i tāna mau ʻohipa. ʻUa oti pauroa, e ʻua faʻataʻa te Atua i te reira mahana nō te taʻata, nō Atamu rāua ʻo Eva, e mahana rahi nō rāua, i te fārereiraʻa i tō rāua Atua. Tō rāua poiete taʻata, mea tō rāua Atua poiete. E tē taʻa ra ia tātou, e tē haʻapāpū atoʻa mai ra, e mai te reira atoʻa, i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. Tā tātou e ora nei i teie mahana. E feiā tātou i haʻapiʻihia i te parau nā te Atua, ʻite tātou i teie mau parau nā te Atua. ʻO tā tātou atoʻa e ora, ʻo tā tātou e ora nei i teie mahana, e ono mahana ʻohiparaʻa nā tātou. E te reira mau haʻapiʻiraʻa, tiʻaʻauraʻa nā tātou i te parau o te maitaʻi o te Atua, e faʻaʻite hoʻi ia tātou i te oraraʻa o te mau tamariʻi, i te parau nō te mahana faʻaearaʻa a te Atua. Nō te mea, e te parau, ora te parau nā te, nō te mea te parau nō te tāpati. Te haʻapāpūraʻa ia tātou e, mea nāhea tātou paʻi, e nō teie Atua ʻo tē hāmani i teie raʻi e te fenua e te mau mea atoʻa. E tae noa atu i tā tātou mau vāhi e pārahi ra. E ʻua tātou ʻia faʻahoʻi i te haʻamāuruururaʻa i te Atua, i te faʻahanahana iāna, i tōna mahana, tāna i faʻataʻa, tāna i haʻamoʻa. E hau atu e mahana faʻataʻahia nāna, te hitu o te mahana, ʻo te au atoʻa i te mau taʻata atoʻa ʻia ora. Mai tā te puta Hepera e hōroʻa mai ra. Tūraʻihia te reira mau tau nō te aha te parau ra, nā te faʻaroʻo, te faʻaroʻo, e tūraʻi ia tātou. E ʻore anaʻe e faʻaroʻo tō tātou, ʻaita tātou e tāpae i roto i te parau o te mahana faʻaearaʻa o te Atua. E nā taua faʻaroʻo ra, nō tātou i teie mahana, ʻo tā te Atua e faʻaʻite ra i roto hoʻi i te puta o te Exodo, ʻia faʻaroʻo te taʻata i te Atua. E ono mahana nō ʻoe, e ʻāreʻa rā te hitu o te mahana, e tāpati te reira nōʻu, e mahana nō, teie nei ʻua faʻaroʻo tātou i te reira reo piri. Teie nei e peʻe ia tātou i te hinaʻaro o te Atua, tā tātou e haʻapaʻo nei te, nō te tupu maitaʻi ra. E tē pārahi nei tātou i roto i teie ao hara, tē tāmau noa mai ra te Atua i te piʻi ia tātou, ʻia haʻamanaʻo i tōna mahana moʻa. Nō te mea, e parau te reira, te parau nō te tāpati, e parau te reira nō te tautururaʻa ia tātou i te haʻamoriraʻa i te Atua, haere roa i te hopeʻaraʻa o teie ao. Nō te mea mea pāpū maitaʻi, nō te mea e hopeʻaraʻa tō teie ao. ʻUa ʻite tātou i te reira i roto i te parau nā te Atua. Mai te hinaʻaro ra te Atua, noa atu ā tō roto tātou, teie ao ʻino, teie ao topa i roto i te hara, te parau rā nō te haʻamaitaʻi, haʻamoriraʻa i te Atua, tē vai noa ra, hōʻē mahana rā, tāna e faʻataʻa, maori rā, ʻo te mahana hitu ia, ʻo tā tātou e parau ra i teie mahana, ʻo te mahana māʻa, i au te parau tā te Atua e hōroʻa mai ra tā tātou i māramarama, ʻo te mahana māʻa. ʻO tātou teie atoʻa e ʻite, e tei hea te reira mahana haʻamoriraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, tā tātou e peʻe ra i teie mahana. Mea ea, e parau nehenehe roa teie parau e hōroʻahia mai ra nō tātou. Te faʻaʻiteraʻa atu ra ia tātou e, ʻia ʻore paʻi tātou, ʻia faʻaea paʻi terā tiʻaturiraʻa i roto i te reira Atua. Tiʻaturi hoʻi tātou i te Atua i te mau mahana atoʻa, e vai ra rā hōʻē mahana ʻo tē faʻataʻahia nō tātou i te fārereiraʻa iāna i roto i tōna mahana moʻa. Te tahi hiʻoraʻa te reira, tō tātou taeaʻe Alush, nō niʻa i teie parau o te mahana tāpati. Māuruuru, ā? Mami Germaine, i roto paʻi i te faʻahitiraʻa tō Hepera i te pene 4, ā? Mai te ʻīrava 5 e haere mai ai i raro, ā? E nā reira paʻi, e teie nei ā hoʻi taramo, e ʻore roa rātou e ō i tōʻu ra faʻaearaʻa. ʻĪrava 6, e teie nei, ʻia ō ā te hōʻē pae i roto i, e tiʻa ai, e ʻaore taua feiā i parauhia atu i te ʻevaneria i mūtaʻa ihora, i ō i te faʻaroʻo ʻore. E te faʻahiti ra i te ʻīrava 7 ē, ʻua haʻapaʻo ā te Atua i te hōʻē mahana, i te nāʻōraʻa mai i te vaha o Tāvita ra ē, i teie nei mahana, e taime maoro hoʻi tei maʻiri mai te parauhia ra ē, i teie nei ā mahana, ʻia tiʻa ia ʻoutou i te faʻaroʻo i tāna reo, ʻeiaha e faʻaʻita i tō ʻoutou ʻāʻau. ʻEre? Mai te ʻōmuaraʻa mai ia o te poieteraʻa teie, ʻua haʻamaitaʻi te Atua i taua mahana ra. E tē nā hea ra te ʻīrava, Tenete te pene 2, ʻua haʻamaitaʻi e ʻua haʻamoʻa. Teie nei, mai tā te haʻapiʻiraʻa i faʻahiti ia tātou ē, te huru paʻi o Taina, te huru o Apera. hōʻē noa ʻo tei auraro i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻo ʻĀpera, e ʻāreʻa ʻo tei nārōvarova noa i tōna hinaʻaro. E i roto i tō tātou ao i teie mahana, mea rahi atoʻa te taʻata tē rave noa nei i tō rātou mau hinaʻaro, e mai tā te haʻapiʻiraʻa e faʻahiti ia tātou, mai tā te Atua e faʻahiti ia ʻĀtamu, te mahana ʻōrua e fātata atu e tāpeʻa ai, e ʻamu ai i teie rāʻau, e pohe tō muri mai. ʻEre? E i roto i teie nau ʻīrava nei, Mami Germaine, mea faufaʻa rahi roa, nō te mea, nō te aha? Nō te mea, i roto i te poieteraʻa, teie te mea e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, te parau nō tō tātou Atua. ʻEre? ʻUa faʻahiti pinepine ʻo Ietu i teie parau nei, i roto i te haereraʻa mai ʻoia i te ao e toru matahiti taʻafa, e ʻua faʻahiti Ietu i te mau taime atoʻa, ʻere, tē vai nei rā te mau taʻata, tē ʻaita nei rātou i tō rātou ʻāʻau. Mami Germaine. E, tē vai ra hoʻi te tahi pae, tē ʻaita nei tō rātou ʻāʻau, nehenehe te parau tiʻa. Teie ʻoe e faʻahiti nei te parau mau i roto i teie mau taʻata, tē vai ra hoʻi te mau taʻata e fāriʻi ra, tē vai ra te mau taʻata e ʻaita e fāriʻi ra. Tē parau noa ra rātou ē, ʻo tei ia rātou ra te parau tiʻa, tei ia rātou ra te parau mau. E, mau taʻahiraʻa anaʻe terā tā Hepera e faʻaʻite mai i te pene 4 ʻīrava 6, haere roa i te ʻīrava 7, faʻaea. ʻAore nā te ʻevaneria i ō i roto i teie mau feiā. Nā ia tātou parau teie mau feiā. Nō te mea ʻaita rātou i faʻaruʻe i te hara. Tē pāhono ra paʻi ē ʻo Ruta i te pene 6 ʻīrava 36, 37, 38, Claude, ʻo te ui, nō te pāhono ai teie uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra i te Hepera te pene 4. Tē nā ʻō ra paʻi ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, e tohu ʻoe i te aho, e tohu e te tamaiti a te taʻata ra. E parau atu ʻoe i te aho ra, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, e haere mai e te aho ē, mai nā mataʻi mai e maha ra, e haʻapūai mai i te feiā e pohe nei, ʻia ora rātou. Terā te parau. Tā Ietu parau ra i roto ia Ruta i te pene 6, i roto 36, 37, 38. E aha paʻi te mea tā tātou e māramarama. Te parau ra paʻi ʻApotarupo i te pene 2 ʻīrava 29, e tāriʻa tōna ra, faʻaroʻo i tā te Vārua e parau mai ra. Haʻapiʻiraʻa teie, haʻapiʻihia nō te taʻata e rave, ʻia ʻore rātou ʻia pohe, Claude. Mai tā Petero e parau i te Petero 2 pene 3 ʻīrava 9. ʻAita te Atua e hinaʻaro ʻia pohe hōʻē noa aʻe taʻata. E au rā te ʻevaneria ʻia parare i roto i teie ao tā tātou e haʻapuroro nei. Te mea tā te Atua e hinaʻaro. ʻIa ora, ʻia tae terā mahana mai tā Fereto e parau ra, parau nō te ora mure ʻore. E au ia tātou ʻia mito maitaʻi te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho mai ia tātou e faʻaʻetaʻeta ia tātou. E, ʻua ʻite tātou te reira vai. Mea rahi te haʻapiʻiraʻa hōroʻahia mai ia tātou e Claude, e au ia tātou haʻapaʻo maitaʻi te mea tā te Atua e faʻaue ia tātou. Te mea ia tāna e haʻapiʻi mai ra ia tātou i roto i teie nō metua ia ʻĀtamu rāua ʻEva, haere mai teie nau tamariʻi iti, e haere roa mai ia tātou teie mahana. Te mau mea i faʻaitihia e te parau nō te taʻata riʻiriʻi, parau paʻi tātou ē, ʻia ʻite na ʻoe tō ʻoe taeaʻe tē veve ra, tē poʻia, ʻaore, tē poʻia ra, ʻaore rā e, ʻaita e au. E aha te mea tā te Atua haʻapiʻi mai ia? E, ia ʻoe, ʻia tauturu. Mea rahi te haʻapiʻiraʻa hōroʻahia mai. Te reira noa te manaʻo iti. Nō reira, te taeaʻe Fereto, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē hinaʻaro nei tā tātou haʻapiʻiraʻa i te huti i tō tātou manaʻo i niʻa iho i te huru o te Atua. ʻEre? E tē faʻahiti ra te mana, te puta ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 14, mai te ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 7, ā? Tē nā ʻō ra paʻi e hiʻo atu ra vau te hōʻē merahi te maʻueraʻa nā rōpū i te ʻīrava nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra, e poro atu i te feiā i pārahi i te ao nei ra, i te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. E ʻere noa hōʻē noa tuhaʻa, ʻōpū taʻata, ʻere, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau reo atoʻa. E te ʻīrava 7, te te piʻiraʻa hua o te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna. ʻUa tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna, ʻeita i hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Mea māramarama maitaʻi teie piʻiraʻa, mai roto mai i te merahi, e te faʻahitiraʻa, e au atoʻa tātou ʻia faʻahiti i te parau nō reira Ietu parau ē, i roto i te ʻEvaneria a Mataio, tariʻa tōna faʻaroʻo ia. ʻEre, e ʻia ʻore paʻi tātou ʻia fāriʻi i te pohe, ʻia fānaʻo rā i te ora mure ʻore, ʻia tae i te taime Ietu e hoʻi mai ai, te taeaʻe Alfredo, nō te mea, feiā anaʻe ʻo tei haʻamaitaʻihia, ʻo tei haʻapaʻo i tāna parau, e ʻo tei haʻamoʻahia i roto i te faʻaroʻo, ʻo rātou anaʻe tei faʻaorahia. ʻOia, ʻoia, parau mau roa hoʻi te reira manaʻo nō te mea, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, ʻua faʻatae mai na te Atua i te ʻōmuaraʻa i te taʻata, ʻia rave i te peʻeraʻa i te hinaʻaro o te Atua. Maori rā, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a te puta Exodo, e nā ʻō ra, e ono mahana nō ʻoe, e hitu. E te reira parau, te parau nō te haʻamanaʻoraʻa te taʻata i te vene hōʻē Atua o te poiete, e tae roa i te piʻiraʻa i te hopeʻa roa o teie ao. E tāmau noa te Atua i te piʻiraʻa i tōna mau taʻata, ʻia faʻatae teie parau. E ʻere noa nō te mau feiā tiʻaturi, nō te ao, te mau taʻata atoʻa e pārahi i roto i teie ao, ʻia hoʻi, ʻia faʻahoʻi faʻahou i te haʻamoriraʻa i te Atua. Nō te aha? Nō te ʻino ānei i tae mai i roto i teie ao, tā tātou e feruri, i ʻore ai te taʻata e hoʻi faʻahou, ʻaore rā nō terā huru mai iā ʻĪteraʻera i ora, i roto i te mētēpara te ʻoreraʻa e faʻaroʻo. ʻUa e fia taʻata i ō mai roto atu i ʻAifiti, e piti anaʻe. Nō te mea ʻua faʻaroʻo rāua i te mau faʻaueraʻa. ʻO Mōte, ʻua topa ʻo Mōte. Mea nā roto i te ʻoreraʻa e faʻaroʻo i te faʻaueraʻa a te Atua. ʻAita ʻoia i tāpae i roto i te fenua i tapuhia e te Atua nō ʻĪteraʻera i terā ra tau. Mea e te parau ra nō te haʻamoriraʻa, e tē piʻi noa mai ra te Atua. E te reo atoʻa te reira e parauhia ra, te reira reo te piʻi noa ra, teie mea rahi. E nehenehe parau tātou teie mahana i teie nei teie parau. Tē piʻihia mai ra ia tātou ʻia piʻi atoʻa te reira reo tō te Atua, faʻataeraʻa, ʻia mataʻu i te Atua. ʻUa fātata te faʻautuʻaraʻa, te hora e faʻautuʻa ai te Atua i tō teie ao. Nō te mea, e Atua here tō tātou Atua. Teie rā, e nō te hara ra e vai ra. E ʻoti atoʻa te hara. I roto i te anotau o Noa, ʻua tae te hōʻē taime, ʻua haʻamau tā te Atua i te ʻino. Ia te ʻino, te taʻata, i terā ra tau. ʻUa vai noa ra te ʻino, te hara. E tae ra i te mahana, i mua nei tē piʻi mai ra te Atua ia tātou ʻia faʻahoʻi faʻahou te taʻata i roto i te haʻamoriraʻa, e tae mai i te faʻautuʻaraʻa hopeʻa. Te faʻautuʻaraʻa hopeʻa, ʻo te feiā hoʻi ra e turituri, e ʻore e auraro i te parau nā te Atua. ʻO te feiā rā, i roto i terā faʻautuʻaraʻa ʻo te auraro ra i te faʻaueraʻa a te Atua. ʻO te feiā te reira e ō, e tomo i roto. Mai tā Pauro e parau ra i roto i te puta Hepera, i roto i taua faʻaearaʻa ra. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo o te parau nā te Atua, e haʻapāpū ra te perofeta Itaia e tae roa i roto i te pātireia, e ʻere noa te parau o te haʻamoriraʻa, ʻo nō raro noa nei i te fenua nei, e haere roa i roto. E te auraʻa, te parau o te haʻamoriraʻa i te Atua, e te ono mahana moʻa, e mea mure ʻore roa te reira. Nō te mea, e mea mure ʻore te ture a te Atua, e taua ture tei roto atoʻa te parau nō te haʻamoriraʻa iāna. E hau atu ā, i roto atoʻa i taua ture nei, e tē vai atoʻa ra te parau nō te autaeaʻeraʻa, tautururaʻa, te tahi e te tahi. Tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa paʻi, ʻahari paʻi ʻo Atamu. I haʻapaʻo. I haʻapaʻo i te reira parau. Manaʻo e maitaʻi roa te mau ʻohipa a te Atua. Nō te mea rā ē, nō terā auraro ʻore i tupu i roto ia rāua, i te reo o te Atua, te ʻoreraʻa e peʻe i te hinaʻaro o te Atua. ʻO tā tātou e ʻoti nei i teie mahana, mea ʻaita rā te reira parau, te parau nō te tiʻaʻauraʻa, e te parau atoʻa tē haʻapiʻi mai ra ʻia peʻe i te hinaʻaro o te Atua i faʻaea, e tē piʻi noa mai ra te Atua, tē tāmau noa ra te Atua, nō te mea e Atua here, i te piʻi ia tātou, ʻia hoʻi i roto i tōna mahana moʻa. ʻIa hoʻi te haʻamoriraʻa iāna, tē hāmani i te raʻi e te fenua. Terā tō te Atua hinaʻaro, i tōna iho mau taʻata, ia tātou atoʻa i teie mahana, ʻo tātou atoʻa tē ʻite i teie parau, e hau atu ā te reira parau, e ʻere noa nō tātou tātaʻitahi, nō te mau taʻata atoʻa e vai nei i roto i te ao, nō te ʻutuāfare, nō te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e te mau taʻata e haʻati ra ia tātou. Māuruuru nō teie mau manaʻo pūʻohu, ā. Māmī Germaine, tē faʻahiti nei ʻo Petero 2, pene 3, te ʻīrava 9, ā, ʻīrava mātauhia teie nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻAore te Fatu i faʻaroaroa i tāna parau mai ra, mai tā te tahi pae ra i parau ra ē, e faʻaroaroa, e faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou, e ʻaita roa e hinaʻaro ʻia pohe atu te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. E nō te aha teie ʻīrava nei, Māmī Germaine, nō te mea, i mua paʻi i te uiraʻa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra paʻi i tō ʻoutou manaʻo, nō te aha te mau piʻiraʻa a te Atua, e mana poiete i riro ai e tumu parau pinepine i roto i te Pīpīria. Te tahi manaʻo poto nō tō ʻoe, Māmī Germaine, i niʻa iho i teie uiraʻa. E. Mea māramarama roa te parau tā Petero parau ra ia tātou i tāna parau pāpaʻi, nā reira tātou te parau. Nō te mea, ʻaita hoʻi te Atua hinaʻaro ʻia pohe hōʻē noa aʻe taʻata i roto i teie ao, hinaʻaro ʻōna ʻia ora pāʻatoʻa. Mea ʻia roaʻa ra ia rātou te tātarahaparaʻa, haʻapaʻo tātou te mau faʻatureraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ia tātou i teie mahana. E, nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa tā ʻoe, Claude, taiʻo noa Māmī Germaine terā ʻīrava nō tātararaʻa i tō tātou manaʻo i teie haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē parau ra paʻi Iuta ʻīrava 21, haere 25, tāmau maite ʻoutou i tō ʻoutou iho hinaʻaro i te Atua i te tīaʻiraʻa i te aroha o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, e tae noa atu i te ora mure ʻore ra. E aroha atu i te tahi pae, ei haʻapaʻoraʻa e ia. E faʻaora atu hoʻi te tahi pae mā te mataʻu. E te Atua anaʻe tō tātou paʻari, tō tātou ora, te haʻamaitaʻi, e te hanahana, e te hau, e te pūai, i teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene. Terā riʻi te mau mea tā tātou e nehenehe e tūtava pauroa i tō tātou oraraʻa. Nō teie manaʻo faʻaitoitoraʻa tā tātou, e ʻia faʻaitoito mai ia tātou, nō te mea ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana nei, e, nō reira, e au ia tātou ʻia haʻamanaʻo ē tē vai ra te hōʻē mahana faʻaearaʻa tā te Atua i haʻamaitaʻi, i haʻamoʻa, e au tātou ʻia faʻatura te reira, e ʻia ō tātou i roto, e ʻia tāmau ā tātou i te haʻamanaʻo i te reira, tae roa i te taime tātou e fārerei i tō tātou Faʻaora ʻo Ietu, mai niʻa mai te ata o te raʻi. Nō reira, te taeaʻe Fredo, māuruuru Māmī Germaine, māuruuru ia tātou pāʻatoʻa, ʻo tei tiʻa mai te haʻapiʻiraʻa o te hepetoma tāʻatoʻa, e te hepetoma i mua nei, e nuʻu tātou i te haʻapiʻiraʻa piti nō niʻa iho i te ʻōpuaraʻa nō te hōʻē ao maitaʻi atu, e ʻua riro atoʻa te haʻapiʻiraʻa ei haʻapiʻiraʻa faʻahiahia roa nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tītau, e nā roto i te tauturu a te Atua, te tahi ao maitaʻi tāna i faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi, mai tāna i faʻahiti i roto i te Ioane, ʻEvaneria a Ioane, te pene 14, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 3 ē, ē horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. Haere ʻoia e faʻaineine i te hōʻē fārereiraʻa nō te feiā atoʻa e hiaʻai i te tomo i roto, e ʻia tae na i taua mahana ra, e ʻumere tātou i tō tātou Atua, ʻo Ietu. E ʻōpani tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, te mau hoa here, nā roto i te pure a tō tātou taeaʻe Fredo. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova, māuruuru nō teie parau tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou i teie mahana. E haʻamanaʻoraʻa ia mātou ē tē vai nei ʻoe. ʻO ʻoe anaʻe ʻo te au i roto i tō mātou feruriraʻa, i tō mātou ʻāʻau, ʻia faʻateitei. ʻUa ʻite rā ʻoe, te Fatu ē tē vai nei te paruparu o tā ʻoe mau tamariʻi. E tē piʻi mai ra ʻoe ʻia hoʻi mai iā ʻoe. Noa atu ā te ora nei i roto i teie ao ʻino, e tē haʻapiʻi mai ra ʻoe ia mātou, ʻia aupuru ia mātou e tō mātou ra ʻutuāfare, tae noa atu ia rātou ʻo tē vai nei i roto i te ʻere. Haʻamaitaʻihia rātou e iʻoa, tauturu mai tō ʻoe mau tāvini, e tae noa atu atoʻa ia rātou tē faʻaroʻo mai ra. ʻIa riro teie parau nō mātou i teie hepetoma e parau faʻaitoitoraʻa i tō mātou hiʻoraʻa tāmauraʻa iā ʻoe, ʻo tē faʻaora ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa e hau atu ā, ʻo tē tauturu ia mātou, te vāhi e rahi ra ia mātou i maitaʻi ia mātou nō te faʻaʻiteraʻa i tō ʻoe hinaʻaro. Haʻamaitaʻi mai Tauturu mai, tē faʻaoti nei mātou i teie taime nō niʻa i teie tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau, Atua, i te hopeʻaraʻa o te hepetoma, e nā ʻoe rā e faʻaineine i tō mātou ʻāʻau, tē piri atu ra mātou i te mahana faʻaearaʻa o tā ʻoe e hōroʻa mai, e te oraraʻa mātou nō ʻoe, i roto i tō ʻoe hinaʻaro, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.